I dam kim tek hia guai? I vekpi in i khut taklam lam dih nei guai. Khat, nih, thum, shalom ci khawm ding maw? Khat, nih, thum, shalom. Khat vei lai, shalom. Khat vei lai, shalom. Shalom nopna mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. I vekpi in dingto in ah mate, na ziat le na vei-ate na nohset inla, lawm aw, tuni nang tawh biakpiakna lui khawm ding i hih manin ah ka maitai ngiat hi ci-in ah, na na kinohset dih vo guai. Amen, amen. Na sia lua, na sia lua, Pasian tate pen mate, innkuan khat banga umkhawm a maitai siusiau sa, Pasian ang, Pasian khephung a zuan dingte i ve. Halleluiah. Topa hoihna pulak dih ni mate guai. Kum thak le kammal thak khat sin dih ni. Topa hoih hi, Charlotte, North Carolina, USA a dingin ci ding maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi, Charlotte, North Carolina, USA a dingin. Amen. Khat vei lai. Topa hoih hi, Charlotte khuapi, North Carolina, USA a dingin. Amen. Khat vei lai. Topa hoih hi, Charlotte khuapi, North Carolina, USA a dingin. Amen. Halleluiah. Tua Topa nang le kei a ding hoih ngiat hi. Halleluiah. Hih lai mun i tunna hangin ah Topa hoihna a simsim tawntung dingin Topa in deih hi, nang le kei i nuntakna. Amen. Tua ahih manin Topa hoihna, Topa kammal mun khat i sim dia, tua khit ciang i vekpi in ki-apna nei khawm in ah, tua khit ciang phatna le biakpiaknate in hong zom in ah, a zom ah, tua khit ciangin ah sumpi apna le thuzaksakna dongah nungvan paina hong uh cih a kigenkhol hi ni. Late nambat 105, tang 4na, Topa le ama huh ding zon belin nei unla. Amen. A tawntungin ama maipha zong nilh lo un. Halleluiah. Tuni nang le kei biakpiak i paina Topa maipha zong dingte hi hang. Halleluiah. Topan na lunggulhna zahzah ciat tawh inn lam zotsak nangin i ki-ap ngiat ding hi hang. Phatna tawh Topan hopih thei hi. Ama kammal tawh Topan nang le kei hopih thei hi. Tunin ki-ap khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Topa lungdam ung ei, nangman na tate. Topa Pasian, tuni taklamin hih lai munah biakpiakna hong luisak thei in ah, cidam lungnuam maitai takin Topa nangma hoihnate nong mawhsak manin tawh lungdam kong ko uh hi. Hih lai munah hong kihel zo lo, online pan hong kihelte zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A omna mun panin ah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Hih lai kihel mimal kim khat ciat zong Topa ka lunggulhna zah ciat uh tawh nangma hoihnate mu in ah, Pa Pasian, nangma hopihnate, awnemte zasa in ah inn lam zuansak ngiat ta in. Ka pai lam uh le ka ciah lam uh a kilamdang ngiat dingin Topa nangman mimal kim thupha hong pia ta in. Jesu Khrist min tawh na hehpihna khuasuah kong ki-ap kong biak Topa Pasian aw. Amen. Phatna le biakpiakna hong makaih ding a tate teng khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tuni-in damna hatna hong pia in ah, ama biakbuk siangtho sungah ama min phat khawm thei dingin hun hoih hun nuam hun pha hong pia i biak Pasian minthang masa ta hen. Amen. Tuni-in ah suakta takin tua Topa phat khawm ding hi hang. Dam lo a hong pai pipi zong om kha ding hi hang. Tuni-in i phatna sungah damna om hi. Phatna sungah suahtakna om hi. Phatna sungah hauhna om hi. Tua ahih manin ah tua Topa phat khawm ziahziah ni. Jesu sisan in ka mawhna hong sawp siang. Jesu sisan in ka natna hong damsak. Ka tisa theihna gualzawhnate Jesu hang. Jesu sisan in. Jesu sisan in ka mawhna hong sawp siang. Jesu sisan in ka natna hong damsak. Ka tisa theihna gualzawhnate Jesu hangin. ka natna hong damsak, ka kisap theihna gualzawhnate Jesu hangin. Jesu sisan in mawhna khempeuh sawpsiat. Pasian ta dingin. Pasian ta dingin mi khempeuh. Jesu sisan in mawhna khempeuh sawpsiat hi. Jesu sisan in mawhna khempeuh sawpsiat hi. Pasian ta dingin mi khempeuh hong mawk hi. Hong mawksak hi, hong siangsak hi, sihna in zong len zo lo hi Jesu. Nungta hi, amen. Nungta hi. Vangliatna khempeuh tawh. Vangliatna khempeuh tawh i Topa bangin a mi siangthote hong lak kik ding hi Jesu. Jesu nungta hi. Jesu sisan in mawhna khempeuh sawpsiat hi. Pasian ta dingin mi khempeuh hong bawl hi. Pasian ta dingin mi khempeuh hong bawl hi. Jesu sisan in mawhna khempeuh sawpsiat hi. Jesu sisan in mawhna khempeuh sawpsiat hi. Pasian ta dingin mi khempeuh hong bawl hi. Hong bang hong bawlsak hi. Hong bang hong bawlsak hi. Hong siangsak hi. Sihna in zong len zo lo hi Jesu. Nungta hi, vangliatna khempeuh tawh. Vangliatna khempeuh tawh i Topa bangin a mi siangthote hong lak kik ding hi Jesu. Jesu nungta hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei tang dingin ah tua Jesu singlamteh tungah hong si in, tuni-in ni khat ni ciangin nang le kei la dingin tua Jesu hong kum kik ding ahih manin, tuni-in amah hong gupkhiatna, amah hong gupkhiatna sungah na khempeuh kicing ahi, damna om hi. Amah hong gupkhiatna sungah suahtakna om hi, hauhna om hi, nopsakna om hi. Tua upna takpi tawh tua Topa min phat khawm lai ding hi hang. Hong hausak hi, ka samnate hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuman lampi ah hong kah Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. hi zo hi hang. Gualzawhna khempeuh gupna bukim sungah kicing ahih manin tua Topa tungah lungdam ko dih hi hang. Halleluiah. I lungsim takpi tawh tua Topa hehpihnate lungngai kawmin tua Topa min phat khawm lai ni. Na sianlam khut tawh keimah nungma kei a kun ka khat a, haksatna kuampi kal khat dong a, na ciang khut in keimah lam nung lang manin a bei thei lo. A thakin nang tawh kei nung it a, a kul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. A hoihna a vang liatna gen zo hi lo. A muanhuai bel Topa, a muanhuai bel Topa. Hunte kikhel in a kisia ta, hunte kikhel in a, cikmah hun na kikhel ngei kei Topa. Cikmah hun na kikhel ngei kei. Leitung mai ngatin amah thu dawn kei zong, nong itna kim lai zen Topa. Naupang a nong hong ei Topa, tuni ciang dong hong makaih a Topa, nong hehpihnate kote dingin Topa, a thak a thakin hong musak kik zel na hih man na tungah lungdam thu hong ko ung. Biakpiakna sungah nangmah nong ompihnate a thakin hong musak kik na hih man na tungah lungdam thu hong ko ung. Ka neih lai uh hun le vaite khempeuh na khut kuang maw na sungah apin Jesu min khat bek suangin lungdam thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Sum piap nadingin ah Lai Siangtho mun khat sim masa ni. Luka a lian 21, tang 1 panin ah tang 4-na ciang sim ni. Jesu a khuadak leh mihaute in biakinn sumkuang sungah a letsong uh a khiatna le a zawng meigong khat in zong sumnen tang nih a khiat a mu hi. Tua ciangin amah in, "Ken kong ci-in ah, hih a zawng meigongnu in a dangte khempeuh sangin tamzaw a khia hi. Bang hang hiam cih leh a dangte in a zatval uh sumte a khia uh ahi hi. Ahi zongin hih numei a zawng mahmah hi napi-in a nuntak nading khempeuh a khia a khia khin ahi hi," a ci hi. Sumpi apna nei ni. Itna Pasian, lungdam ung Topa, tu zingsang na bawlsa nitang thak khuavak thakte nong musak a, Pa Pasian aw, tu zingsang in ah Topa na mai nuai kong paipih uh. Aw, ka mawhna ka khialhna uh, lungsim ginat lohnate a thakin mawhmainate hong pia ta in. Topa Pasian, tuni in hih lai munah nangmah kiang pana hong kiluikhia, aw Topa, ka pumpi bek uh hi lo, aw, zonna vaihna panin Topa ka ngah uh sawma khatte, sumpite a kipanin ah, building fund-te a ki zongin Topa Pasian, a piakhia mimal kim khat ciat tungah na kamciam om mah bangin a zah 30, a zah 60, a zah 100 a thukkik nang neihsak ngiat ta in. Topa, hong piakhia na tate tungah nangmah hoihna hong musak inla, hih sum le paite a kizatna, a kizekna, a siangtho, a namtui, khamangthang a man sum le paite nong suahsak ding utin, sihna in len zo lo a thokik Topa Jesu na min suan khut vanglian a ngap kik ung Pa Pasian aw. Amen. Hello, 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 hello. Lungdam hang ei mah taw. Sumpi a pa zong khu ei. Nasem awk ei. Malaysia zong upa nasem ziahziah in ah. Mailam hun ah zong mai tu kum bei ciang me kiteel ding hi in, tua zong ciapteh ding khat in tuat giugiau ing ei. Lungdam hang ei mah taw, hia khangnote ahi zongin ah, a worship a hong makaih a kuamah khempeuh nakpi takin lungdam hang. Tua banah kicing taka sumpi hong apsak ahi Pa Zam Pian ahi zongin ah, i biak Topa Pasian in mimal kim a kuamah khempeuh i biak Topa Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Khai le tuni mi thak om hia? Tang Nang No hong ding diu. Tang Nang No. Ya, khutbetna tawh muak dih ni. Tang Nang No pen, ya, Dawlun Haulun i nau hi maw? Tua khat tangval lai hi, tang ciang ei maw? Tua panin ah, Sunday school pen maisa ni ni ciangin ah, Saturday school pen maisa ni ni ciangin ah kihong ta ding maw? Kihong ta ding ah, ahi hangin ah kigawmkhopna, kikupkhopna le kimuhkhopna nei nuam lai uh hih manin ah tua ah a veka tua i kikhopna hia, i biakinn ah mah tawh, ei biakinn ah kigawm phot ding, tua lamah hong kha phot leu cin cih tua hin ci. Tua le den ciangin ah hun man khit nitak nai 6 ciangin ah i biakinn mah ah siate le upate meeting ding cih emergency lian bel i sam kei in, a hang vai thupi khat om ahih manin ah tua meeting nei ding cih hih teng panin ah a kipulak pah hi ni. I pai kim ciat nading zong a kikho pah hi hang. Tua le Lai Siangtho sawk nuam laite mah tawh kum thak kuan hi lai mah in ah Lai Siangtho sawk nuam laite na hi ah innpua ah sabuai tungah om hi cih tua a kipulak hi ni. Tua le calendar pen a ngah nai lo zong om kha ding na hih manun ah, tua a ngah nai lote a deih na om vua le, kei tungah hong zasak leu cin cih tua kipulak hi ni. I calendar hoih na sa uh hia le? Calendar pen Pa Hau Khual i idea tawh deih taka hong bawlsak ngiat hi, khutbetna tawh hong muaksak vo guai. I biakinn huanga inn om thum teng hong koih in ah, tua pen nidang ciang tua i biakinn munah biakinn gol mahmah khat lam mawk leng tua teng zong kiphiat kha ding ci-a a mataih ah dinga hong koih hong bawl hi cih zong na ciaptehsak un la, na mitkha uh tawh biakinn gol veva khat na ngaihsun un la, a sawt lo in ah zong building fund kidong ding hi. Tua lo. Thuzaksakna tua zah ci ni in ah, zani a man hi nai lo mah tawh, sawt dedua zel in ci. General meeting zani na nei thei ung in ah, hih laisim zong i mit khua muh loh tawh vaipi khat hi in ah, telsiam un la. Zani general meeting mimal 40 tang khawng meeting na kah thei ung in ah, tua meeting hong simsuk ning. Shalom Zomi Baptist Church General Meeting, January ni 10, 2026, 2026, Sani ni. Meeting kipat nadingin Chairman Pu Upa Patung in ah thu kong honna hong neihsak khit ciangin, hun khempeuh Siamah nu in ah hun apna hong neihsak khit ciangin, thu kong honna neihsak khit ciangin Siamah nu in hun khempeuh hong apsak a, Sia Sum in Pasian thu tawh meeting paizia le Pasian thu tawh kituak a meeting hoih taka i neih theih nading hun tomno hanthotna hong neih khit ciangin hunte kipan thei hi. Secretary report piakna, Secretary Pu Upa Dong Lam Cin, Secretary Pu report piakna na zak nop khak vua leh simpak le ngai ve maw. 2025 kum sung pawlpi in ah a hampi zaw deuh a i sep teng maw, le pawlpi khantoh zia i zon kiamsukna i zon ah tawm khat. Pawlpi 2025 kum nasepna sungah camp kibawl in ah, i camp bawlna sungah siamual te lawmta kisam in ah, tua camp bawl sung in ah naupangte, i ta i naute mimal 15 i Topa Jesu Khazih Gumpa le Topa a sanna kitelna, tui kiphumna mimal 15 in hong nei in ah, pasal nga, numei 10 maw. Tua le pawlpi in ah EC meeting nih vei, June kha le November kha na nei thei ung cih tua gualzawhna noptakin ah meeting na nei thei ung cih a kipulak hi ni. Tua panin ah Tentan mah tawh pawlpi nupi papi khangno ciam lo inah pawlpi min lian tawh tentan a kipia pen Sia Zem Pau pute nupa inah tentan hong pia hi cih tua kipulak pak hi ni. 2025 kum sung pen Pasian nasem Sia Zin i do himhim pen mimal 14 pha maw? Inah tua pan inah siate le upate natvehna kinei dam lote maw? Nidang inah a kinei ngei lo hih siate le upate natvehna tukum inah a kipan khia zo pan hi inah, a masa inah nupite khawng inah nei e, ahi zong inah upate le siate kithuah a tukum a kipan khia zo inah hiah mimal kua hi inah hih pen pianpih dam loh zaw deuhte le thakhat thu khawng a liphiat cihte pawl, natna lian zaw deuhte a kipha hi. Mimal kua, kamlet kul lo zaw deuh, ei Zomi sungate a kipha hi cih mimal kua cih a kipulak hi ni. Tua le 2025 kum ciang pawlpi inn pen inn 65 pha ta hi. Khutbetna tawh mawksak vua le. Pawlpi mimal pen 308 pha maw? 308 pha inah, tua pan inah tu kum sung, 2025 kum sung pawlpi hong lut thak pen inn guk hi inah, mimal 25 kum sung pawlpi in, pawlpi sungah i pawlpi mimal, pawlpi member hong nusia, hanmual lam hong liamsan ahi mi nih pawlpi in sihvuina kinei. 2025 kum sung mah inn guk hong kibehlap inah, mimal 23 hong kibehlap inah, mimal nih inah leitung nuntakna pan inah hong nusia hi ci a kipulak hi ni. Tua pan inah 2025 kum sung mah inah mopawi USA ah nih, Kawlgam ah nih. Molakna mopawi pen Sia Muanpi le Tang Thangpite maw, Tang mah ci lai hang ei. Tua pan inah Kawlgam lamah Tang Sian Khai le Tang Khualpi i molak pen li, i molak pen li suak ve maw? Ahi zong inah 25 kum sung pen Pasian deihna om hi ding hiam? Mokhak kinei lo maw? I nungakte khuathak pian ei. Tua le sumsayan sitna tawh kisai inah, Pa Paupi inah sumsayan vai hong gen inah, a sum zah zong meeting nang gen inah, ahi zong hih mun pan inah hong pulak dah ning. Tua pan inah mission lam tawh kisai inah, pawlpi sungah a len pawlpi mission director Upa Lengkap Emmanuel inah thupulakna hong nei hi. Tuni ciang pen, 2025 ciang pawlpi pan inah mimal 16 inah, nupi lam pan inah zong pulakna hong nei uh inah, khangno lam pan inah zong pulakna hong nei uh hi. Nupi lam pan inah mission khah mimal thum hi inah, khangno lam pan inah mission khah nih. Pawlpi khah tawh, nupi khah tawh, khangnote khah tawh kigawm inah 21 maw? 21 suak hi cih tua i mission khah khempeuh a kipulak hi ni. Agenda lam a lut dih pan hang ei. Agenda khatna pen ABC ah na gualsuk ung inah, G na dong maw? Agenda khatna A na ah Good Friday le Easter Sunday vai a beisa hunna dan mah inah kibawl ding hi cih kipsakna kinei hi. B na ah Church Sport Day a ngeina bangmah in kibawl ding hi. Ahi zongin Sunday School, Sunday School te picnic pen picnic om nawn lo ding a, kibawl nawn lo ding hi cih thukimna kinei hi. Sunday School te beisa in ah picnic nei in ah tua pen Sunday School picnic pen a om nawn lo ding suak. Sihna ah Mother Day le Father Day pen a ngeina dan mah in kibawl ding hi ci. Hih Mother Day le Father Day pen a beisa hun in ah kum 60 panin ah a tungsiah te mi khat ciang ah dollar 100 ta kipia in ah nupi papi kum 60 nuaisiah pen 30 ta kipia hi cih tua kipulak pak hi ni. Tua le dina ah siate pahtawi ni vai kikum in ah a beisa hun in ah siate pahtawi ni pen 500 kipia in ah tu-in ah a percent tawh pia leng cihna tawh zong om ahih manin ah kikupna kinei toto in ah sia pahtawi ni ciangin ah sia pawlkhat in ah deihdan kibang lo maw? Siate in ah siate pahtawina cianga i piak ding pen siate khasum zah khat pia ni a ci pawlkhat om. Kum khat sung sum lut panin ah a percent in pia ni cihna, 1% pia ni a ci om. 2000 pia ni a ci om, 1000 a pia ni, 1000 pia ni a ci om in ah tua pen me a kibawl ciangin ah a percent a piak ding, 1%, kum khat a huan nguai sung panin ah 1% piak ding cih tua kipsakna kinei hi. Kum khat sung sum lut vekpi lak panin ah 1% siate kipia ding hi. Kipia dingin kikhentat hi. Me piakna tawh a percent in zo ahih manin ah a percent a 1% piak dingin ah kikhentat hi. Hih pen pawlpi sia full time siate a ding bek ahi hi. Pawlpi sungah sia khasum piak loh siate pen siate pahtawi ni ciangin dollar 200 kipia ding hi. Ina ah Thanksgiving, Thanksgiving Day kikupna kinei in ah Thanksgiving ni pen bawl nawn loh dingin kikhentat hi. Ahi zongin ah a tua ni, a tua kal ah Sunday ni ciangin ah bawl dingin kikhentat hi. F na ah Sweet December le Carol Night pen a ngeina dan mah in ah kibawl ding hi. A ngeina dan cih ciangin ah a tamzaw khangnote tungah ki-ap maw? Kuana ah Christmas ni le Christmas Day ni pen a ni mah in ah bawl dingin kikhentat hi. New Year tawh kisai in ah January kha ni 1 ni pen bawl nawn loh dingin kikhentat hi. Kum thak bawl nawn lo ding, 31 ni zan, zan ah pen nasia taka bawl zaw ding cihna hi. Agenda nihna ah Children Camp, Bible Seminar le Crusade vai, Youth Camp le Children Camp nih vei kibawl ding hi. Youth Camp pen a pualam ah camp kizonsak ding a, Children Camp pen i biakinn mah ah bawl dingin kikhentat hi. Khangnote in amau i ciangtan ciang khat, amau i camp tawh kisai in ah khangno camp ci in ah tua pen a pualam ah camp kizonsak dingin ah amau tua kum bangzah ciang cih khat amau gel in ci in ah tua hi in ci. In ah naupangte ahih leh i biakinn ah a nuam thei pen in ah kibawlsak, camp mah kibawlsak ve ding maw? Hih tawh kisai in ah a ni ding le a hun ding camp vai ahi zongin ah thu hong vansak dingin ah EC teng vaipuak ki-ap hi ci. Thumna ah Church School sia siamahte vai, Church School vai pen siamahnu, siamah Muang makai in ah sia siamahte vaipuak ki-ap hi. Lina ah pawlpi mission nasepnate etkikna, pawlpi mission etkikna kinei in ah mission sum khan zo ding maw, khan zo lo ding cih dotna om in ah a tamzaw in mission pen khan zo lo ding cih khentatna kinei hi. Mission tawh kisai term neisak ding in hoih kisa hi. Mission term neisak ding, mission term neisak ding, tu laitaka mission sem, tu laitaka mission sem khempeuh a diakdiak in ah khangnote le nupite in bel amau term na neisak khin maw? Pawlpi in ah mimal 16 pen term kineisak loin kum 10 val a sem khin zong om, kum 2, kum 3 a sem zong om, kum 1na khawng zong om. Tuate zong a term kibawlto ding a, term khat, kum 1 term maw, kum 1 term ciang ki-ento ding a, tu kum kipia lai ding maw? In ah mai kum ah zong amau zong kizang kik thei, a thak zong kila thei cih khat in ah a term kineisak ding hi cih tua a kipulak hi ni. Hih mun ah meltheih nei, i meltheih tek mah zong mission sem ding ah i zat ahih ciangin ah hih mun ah i meltheih tek mah zong hoihtakin a gen in ah, bangbang hileh pawlpi in ah a term bawl ta ahih manin ah tu kum panin ah no a pen a nauhsong zong hi thei, a kum kik ciangin ah zong hong kila lai thei, hong kila nawn lo thei hi cih tua na genkholh ciat nading uh cih tua kipulak pak hi ni maw? Genvai etkikna, genvai etkikna kinei in ah, genvai tawh kisai pen kum 2 nuaisiah pen 50% bek piak dingin kikhentat hi ci. A beisa in ah, pawlpi member ahi himhim nak le pen full cover hi in ah, ahi zongin ah tun kum 2 nuaisiah i hong nusiat ahih leh 50% a lang bek pia ding maw? Tua le pawlpi mi hi napi in ah kha 6 sung sawm ah khat hong tut kei leh 50% bek piak dingin kikhentat hi ci. Hih pawlpi mi hi gige napi in ah sawm ah khat kha 6 sung hong tut kei leh full cover ngah lo ding, a lang bek mah 50% bek ngah ding hi cih tua a kipulak pak hi ni. Agenda gukna ah church building vai etkikna, church building vai kinei in ah building vaipuak nei teng mah vaipuak ki-ap hi. Church building vai ah chairman pu in ah hong pulak khit ciangin ah church building vai pen building makai teng siate le upa 12 teng church building vaipuak mah ki-ap hi. Hih i biakinn ding pen bangbang hileh, i sum i pai in zong daih nai lo, i khe dikin zong daih nai lo ahih manin ah, vai pen a kivan toto, kivan toto hi in ah tu laitak zong a lam dingte mah tawh hoihtakin a kiho laitak hi in ah, a thu min zo nai lo ci ni. In ah sum le pai lo tawh bangmah kisem zo lo ahih manin ah thungetna le sum le pai tawh ma i pang ding a, tu kha galtawpna ah zong building fund kidong kik ding maw? Building fund upna kamciam, upna kamciam tu kha galtawpna ah kinei kik dingin ah hih mun pan mah in ah laidal hong kihawm ding hi cih tua zong kipulak hi ni. Sagihna ah Sia Thawn Vai. A beisa hun in ah Sia Thawn, a beisa hun in ah siate le upate ahi zongin ah, EC ahi zongin ah, Sia Thawn pen khangno pastor dingin ngetna kinei in ah, amau zong lungdam takin hong sang in ah, ahi zongin ah khentatna kinei nai lo hi. General kipuakto in ah, zan ni general meeting ah kipuakto in ah, hih general panin ah meeting i neih ciangin ah me piakna tawh kinei in ah, kumcin meeting kineihna, me piakna kinei in ah Sia Thawn khangno pastor dingin me kipia in, za ah 97% tawh me me hong ngah ahih manin Sia Thawn pen khangno pastor dingin kikipsak hi. Khutbetna tawh muaksak vak guai. Khasum pen bylaw a omsa dan mah in ah 1500 tawh kipan phot ding hi. Company ah zong bel sem thei. Uber zong hawl thei. Ahi hang pawlpi vai nawngkaisak thei lo. Cih dan khat in ang kilen kiukiau hi. A zi neih masiah bel utna bang a vik kawikawi thei lel ei. Tua panin ah member update na maw? Member update na kinei ding mah tawh, member update na cih ciangin ah i pawlpi sungah pen, Pasian thupha tawh state dang khawngah zong member mi om ahih ciang, pawlpi mi om ahih cianga, a kuat, ei pawl mah hi lai maw, hi lai lo maw, ahi zong, a dam maw, a na maw, ci ahi zong, sawm a khan tun mawng tun lo maw cih pen member update na kinei ding ahih manin ah ci-in ah tua munah a muan penpen mah uh a se hinteh secretary pu se uh ei. A set a tuai bawl ding maw? Kuana ah sumpi dong ding, sumpi don ding vai. Hih sumpi don ding, sumpi don ding le don loh ding vai. Me kipia in ah hih sumpi don ding le don loh ding vai me kipia in ah pawlkhat in ah hiah mipi lak mah paisak dandan ding dong ding a deih om. Pawlkhat in hiah a ngeina mah a zang lel ding a deih om in ah me a kipiak le don loh ding hiah bung ngeina mah a kikoih hi. Don loh ding maw? Meeting kah lote zong na thukim mawk veu cia. Bina sumpi, bina sumpi, sumpi tawh kisai, sumpi ap ding pen, tuni ciangciang sumpi ap ding pen chairman te in ah amau deihte, papi teng sawl zaw deuh hamtang mah tawh. Tua pen, i kikup ciang ah pawlkhat in ah lemsak khin lo. Pawlkhat in ah a sawlte khawng un zong na mang khol lo. Haksa sa veve zong hinteh. Tua teng kikupna kinei to in ah sumpi apna tawh kisai himhim pen, siate in hong apsak ding maw? Hiah i siate om diudeu ahih manin ah chairman te in ah kua siate sawl nuam pen hi hiam cih chairman te tung kinga ding ah sumpi ap himhim pen siate in hong apsak ding hi cih tua kipulak hi ni. Tua zong khentatna kinei ei. Tua panin ah agenda sawmna ah member thak hong lutte tutna ding, gelsak ding in ah chairman le secretary vaipuak ki-ap hi. Beisa hun in ah gelsak loh pawlkhat na nei kha mawk ung in, sorry mahmah ei. In, tuna bel special taka bawl ding. Sia Khual tawh kimaingap mahmah kaih ciang vua tuang pulak hi, Sia Khual agenda hi zen ei tua pen. Sia Khual in pen keimah zong maingap in, a hang bel Sia Khual bel ka paktatna khawt om ai ve. Bang hiam cih leh a mi kiangah tua na secretary pa uh kua hia ci-in kidong leh ka min a theih lo lah hi lo in ah, tua papi melhoih pa maw ci den e, ka min hong lo, ka min lawh tanga ci den e cia. Tuan mat pe veve ngei. A tutna ka vaikhak, ka vaihawmsak lo pen keng kawk lian aih cia. Ken lungdamna tawh thuk i ngei. Agenda 11na ah nau-apna tawh kisai etkikna maw? Nau-apna, nau-apna tawh kisai etkikna, nau-apna pen siate mah in a ang a tawi-in nau hong apsak ding hoih kisa in ah thukimna kingah hi ci. Siate mah in a khut a tawi-in hong apsak tangtang ta ding hi ci. Hih nau-apna tawh kisai mah tawh. Nau tawi ngei lo penpen in ap di tai ve. Pasian in thu a gel cianga, Pasian in leitunga dia thu a gel cianga, i siate leitunga amau tunglian paninah ta a piak lo hinah, ta a piak lo hang, ta tam a neih pen i siate hi gige hi ve. Ahi zonginah maw, hih munah, ahi zonginah nu le pa inah kiphal lo thei e maw? Siate tawi ding khawng kiphal lo vat theih cianah, tua pen siate tawi ding a phal lote inah phamawh lo. Hih takah a nu le pan dinpih dinah siapa na ngapsak veve ding, phal lo pipi a bel laksak lo ding hi maw? Tua paninah hih i siate tunah a Sia Sum ahi a, Sia Mah Nuai ahi zonah, Sia Thuan ahi zon, sia thum nei ta ih menah amau i panmun tek ding pen golhsakna kician kinei nai lo hih maninah, tua tawh kisai inah siate le upate kikum dinginah amau i mun ciatciat ding, amau i vaipuak ciatciat ding kigelsak dinginah siate le upate ki-ap hi ci. 13na, khangno president etkikna. Sia Thawn pen a beisa huninah khangno president hinah, tun khangno pastor ah kilen tota ahih maninah khangno president adingin vice president kahto in president munah koih dingin kikhentat hi. A beisa huninah vice president pen Tang Sum Mang hinah, 2026 kumah Tang Sum Mang inah khangno president ong len to ta ding cih kipsakna kinei hi. Khutbetna tawh maksak vale. Khangno makai ding Tang Sum Mang maw? Agenda 14na, khangnote ngetna. Music department paninah ngetna. Hih song tawh kisai, song system lam tawh kisai inah training pen mimal li pawlpi paninah kahsak dingin hoih kisa in kikhentat hi ci. Hih pen a hun le ni ding khawng a khangnote le siate le upate mang kithuza dinginah, hiah amau tentan va pai ding maw? 15 ni-ah, 15na, Saturday le Sunday worship pen a ngeina dan mahin kikalsuan ding hi ci. Hih mun pen tawmkhat worship lam paninah hun kem, hun ukte kahto ma-inah worship ten makhelh nuam ahih cianah tua pen kiphal lo phot maw? Inah worship ten panpah ding cih deih uh ahih maninah tua pen bangbang hileh lem kisa lo, chairman te mah biaksapna Lai Siangtho mah sim ding, hun apna mah kinei phot ding, tua khit cianah worship te mah, worship te ang ding pan ding hi ci. A kahto bel kahto khol lel ding maw? Tua bel hoih kisa tek cih khat worship lam pan na thanem kei vo. Tua le 16na ah meeting kahteng pawlpi in Czech Philip tawh sun an kivak inah, sun an nek ding ciangin Sia Khual in Topa tungah lungdam kohna hong neihsak khit ciangin sun an Czech Philip lungdam takin kine hi. 17na ah tutung kumcin general meeting ah a tamzaw thukimna mepiakna kinei denin, mepiakna ding khempeuh computer pan, phone pan piak theih dingin ah, a nopzaw le a manlang thei pen dingin Tang Sang Sang in hong bawlsak ahih manin kilungdam mahmah hi. General meeting noptak le lungkimhuai takin a kizo suak. Topa tungah lungdamna kiko hi. Hun zawh lungdam kohna Sia Sum in hong neihsak khit ciangin hun khempeuh kizial bawl hi. Lungdam. 2026 General Meeting thuciamteh SZBC Secretary Pu Upa Dong Lam Cin. Lungdam ei. Phatna le biakpiakna hong makaihsak a tate teng ahi zongin ah, sumpiapna neihsak Pa Zam Pian Tung le pawlpi lai-atpi pan zan ni a meeting thuciapteh teng a kicingtang pulak ahih manin ah nakpi takin a vekpi tungah lungdam. Then i bulletin tawmcik khat, hiah tua a zom ding pen lasakna pen mete, a uam thunget khit ciang lasakna sam zaw leng cih khat hi in ah, tu-in ah kei man khit ciangin ah sia pan a huam thungetna nei ding a, tua khit ciangin ah Pasian min phatna upa Pa Piang tung pan hi ding hi cih pulak nuam ing. Tua le secretary pu i gen mete genvai tawh kisai a lunghimawh i um khak le meeting kikah kim lo ahih manin ah, naupang kum 2 nuaisiah pen a 50% bek kipia cih nu le pate kilungkham kha thei ding mete, tua pen tawmcik khat detail gen leng. North Carolina State i law ahih leh kum 2 nuaisiah pen ah funeral service tawh kisai 90% mah tawh za ah 90% discount um ahih manin ah, tua hangin ah 50% in ah a kikhiamsuk hi cih maw, tua i telsiam ding, nu le pa taneu neite i lungkham loh ding cih zong ken tua hong behlap hi ning ei. Tua le music department pan a music vai, lei ding vai budget a detail lian a hong um thei lo ahih manin, ko khentat theih um lo ahih manin ah kithuzak toh lai ding hi inteh cih maw. Tua ken behlap hi ning ei. Tu-in ah sumpi ap ding siapa le a huam thungetna Sia Sum le tua khit ciang Pasian min phatna Pa Iso Piang, khutbetna tawh muak ni leh. Thungetna nei pah ni maw guai. Vanglian Pasian, tuni nangma hehpihna hangin ah ko na tate teng hih lai munah a beisa un ah damlohna hangin ah biakinn tung zo lo pawlkhat zong biakinn sung nangman tungsak zo in ah, a gamla mun tuamtuam panin ah zong pong ang kikhawm zo den lote zong Topa a hun un ah hih lai mun tuni biakinn sung nong puak pawlkhat mu thei ka hih manin ah lungdam mahmah ung. Na Topa aw, nangmah in a thakin ah thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah hih lai munah hong kikhawm nuam hi mah napi in ah damlohna hangin ah pumpi dam lo in ah zawngkhal in a omte nangmah in na vanglian khut tawh hong lawnsak in, damtuam in ah thahat in ah hong tung ding Nipi ni ciangin ah biakpiakna kote tawh ka neihkhawm theih nading un zong Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Bek tham lo in ah khalam zawngkhalna hangin ah biakinn tung zo lo mimal khat ciat zong na it mahmahna phawksak inla, biakinn paina i a thupina phawksak in, hong tung ding hunte ah biakinn painopna lungsim paizawhna tha nangmah in guatsak ta in. Bek tham lo in ah tuni in ah pawlpi sungah khualzin ka om khak uh leh zong khualzinte zinna ah nangmah in ah hong tuah phasak in, cidam takin ah inn lum lo lum hong tung kik ding zong Topa nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Pawlpi sungah tu laitakin naupai mimal khat ciat zong thupha hong piaksak inla, naupaina tawh buaina om lo in ah a ni a hun tun ciangin ah nu le nau cidam kikhenkhia in ah nau maitang thak cidamin ka muh ka muak theih nading un zong nangmah in ah thupha hong pia in. Hih ciang kalsuanpih lungdam ung. Pawlpi sungah inn ngak um ung, sangka um ung, nasem um ung Topa. Nasemte lak panin ah company a sem, personal business sem cih bangin zong om ka hih manin ah ka sipuaite uh hong kahsak in, hong khangsak in, sepna bawlna maipha ngaihna, naithakhanna, zakhanna, hihte Topa nangmah in ah hong piaksak in ci-in zong nong hehpihna kong ngen uh hi. Sangkahte pilna siamna hong guatsak in. Mite nuai a om lo in ah, a mei a om lo in ah, a lu a om dingin ah nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Leitung pilna siamna bek hi lo, nangma thu a sin mimal khat ciat, kha lam ahi zongin ah taksa thu ah Topa khangto in ah, online pan ahi zongin in person a kahte a kipan Topa nangmah in thupha hong piaksak in ah, lawhcinna thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah innkuan, zi le ta a sam innkuan kim nai lote, gam nih na om lai innkuanpih mimal khat ciat ahi zongin ah, Kawlgam leitang a om mimal khat ciat ahi zong a sawt lo in ah, cidam takin ah USA leitang tungin innkuan nuam hong suah theih nading un ah nangmah in thupha hong piaksak ta in. Tulaitak hih USA gamah a omsa pawlpi mite sung panin ah status tawh kisai Topa amau dingin ah, hih USA gamah official taka ten theih nading green card ahi zongin ah a kisam tuamtuamte Topa nangmah in ah thupha hong piaksak in ah hong lawhcingsak ta in. A diakdiak in ah Kawlgam pan sangkah hong pai mimal khat ciat a dingin zong a kisap uh sum le paite hong siksak hong guatsak in, nangmah in ah a visa vai uh zong nawngkai in ah om loh nadingin zong nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Pawlpi sungah ka neih uh ministry, naupang kipattahna ahi zongin, Sani thungetna, Nilaini Youth Bible Study ahi zongin, khatvei vei ka neih uh, Ningani Youth Service, English Service a kipan Topa Sani thungetna, Nilini thungetnate a kipan Topa pawlpi sungah ka sep uh ministry tuamtuamte ah makai mimal khat ciat lungsim pumpi kha pilna hong guat in ah thahatna hong guatsak in, na pawlpi a khangto dingin ah na khut zat na tanu na tapate hong hisak ta in. Mission sepnate nangmah in lawhcingsak in. Tulaitakin ah ka kizoppih uh missionary-te, amaute pumpi kisapna, khalam kisapna khempeuh na sik na guanin nangma min le nangma gam a dingin ah a lawhcin uh le a lawhcin loh nangma khut sungah amah hi mah ta se le amaute lam panin ah a citak zo ngiat dingin ah nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Pawlpi sungah a diakdiak in ah gupngah mi 2026 kum sungin ah a piangthak nai lo khempeuh pianthak kum hong hisak ngiat ta in. Piangthak mah napi in ah Topa Pasian aw, nangma thu lunggulh lo in ah, kha lamah thahat lo in ah, a khami zo nai lote zong khamitna, Kha Siangtho tawh kidimna ka neih theih dingin Topa nangmah in thupha hong pia kim ciat ta in. Biakinn lunggulh ung Topa, kote a dingin ah biakinn sum le pai in zong cin zo nai lo, ka credit un zong cin zo nai lo ahih manin ah, hihte mahmah nangmah in a hoih pen kalsuanpih inla, a sawt lo in hong piaksa biakinn thak sungah hih lai munah om pawlpi mi, a omsa pawlpi mi a neu pen pan a lian pen ahi zongin ah hong tung thuah lai ding pawlpi mite biakinn thak sungah cidam takin ah nangmah kong phah, kong biak, kong pahtawi theih dingin zong nangmah in ah thupha hong pia kim ciat ta in ci-in hehpihna kong ngen uh hi. Hih ciang kalsuanpih lungdam ung. Ka neih lai hun khempeuh uh zong tonpih in, na hoihna, nangmah itna, nangmah hehpihnate thuk zaw a zai-in ka muhna uh le ka upnate uh khang in ah nangmah kong muannate uh a kibehlapna, kha lamah ka theihna uh a kibehlapna, ka khantohna uh a kibehlapna hong hisak ta in. Hih ciang kalsuanpihna tungah lungdamna thu ko-in, sihna pan a thokik Jesu Khrist min suangin thu ngenin na khut sungah kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. In ah Topa min phatna nei ding sanggampa khutbetna tawh muak nei le guai. Vanpipa hi ei. Ken hong sa suak vet dih kei ta le. Hi ven. Kei bang ka innkuanpihte tuni kikhawm zo kei ung ei maw. Ka tanu dam lo ahih ciangin kikhawm zo lo kei bek. Hong kikhawm thei dan hi ing ei maw. Tuni kong sak ding la pen Nong Lamto Hi cih la pen mate i theihsa sa hi in ci-in ah, ken i vekpi tangin ah hong sa ding hi ing ei maw. Ka gen nop khat om lai mai. Hih ka sak ding ka music hong bawlsak Sawm No le Sangpi tungah zong, Sangsang tungah lungdam ko ing ei maw. Kimaingap teng tawh lungdam zong kiko ngai mel lo. Lungdam ei. Thanemin dahna meipi nong tuam ciang, gimin tawlin vangikpi bang lel ing. Hi zong Topa, taitakin nang kong ngak hi. Hong leng inla ka siangah hong khawl aw. Nong lamto hi. gualzawhna mualsang dawnna nong lamto hi. Tuihualpi in hong nawk a, ka thahat hi. Na liangko tung nong puak ciang nong lamto hi. Cingtak lo kei nunna. Satan in thahna meipi hong tuam ciang, giamin tawlin van gikpi bang lel ing. Ahi zong Topa, daitakin nang kong ngak hi. Hong leng inla ka siangah hong khawl aw. Nong lamto hi. Gualzawhna mualsang dawnna nong lamto hi. Tuihualpi in hong nawk a, ka thahat hi. Na liangko tung nong puak ciang nong lamto hi. Cingtak lo kei nunna. Nong lamto hi. Gualzawhna mualsang dawnna nong lamto hi. Tuihualpi in hong nawk a, ka thahat hi. Na liangko tung nong puak ciang nong lamto hi. Cingtak lo kei nunna. Nong lamto hi. Gualzawhna mualsang dawnna nong lamto hi. Tuihualpi in hong nawk a, ka thahat hi. Na liangko tung nong puak ciang nong lamto hi. Cingtak lo kei nunna. Lamto hi. Cingtak lo kei nunna. Lungdam ei, biakpa Pasian min thang semsem ta hen aw. Nasia daldal mawk mai guai. Topa min phatna ang nei, vanpipa ahi zongin ah vekpi tangin a uam thungetna ang neihsak Sia Sum Topan thupha ang piaksak ta hen. Siamah nu sam nuam hang tua mai in ah kha bei nai lo ahih manin mate, ei thum mite pen kum simin kong gen a phawk kha om ni in ah thupha a kideihsak dingte mate i hih manin ah kha tu kha January kha bei nai lo ahih manin ah anpal tawh mate Pasian maipha zong ding hi hang cih tha ang pia nuam ing ei. Kha bei ma in ah, tu kum ai ding sia siamahte kiangah anpal thupha kidawh thei hi cih ken anpal thupha a dawh lehang kisum lo ahih manin ah deihsakna tawh mate, a tamzaw in zong, anpal pia khin kha ni na hiang a pia nai lo kha i um leh mate tua zong phawksak nuam ing ei. Anpal thupha, Paunak Lai Siangtho sungah um in ah, Paunak a lian 3 a neu 7 pan 9 kim ah um in ah, tua bel gen nawn kei ni in ah, deihsakna tawh mate itna le deihsakna tawh a kipulak hi hang cih, tha a kipia nuam le thupha a kideihsak hi a ngei mate. Tuna Pasian kammal le hong genkhia ding mate, Siamah Muang khutbetna tawh muak ziahziah nei le guai. Halleluiah. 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 Cidamna hun manpha ngahsak i biak Topa in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Mipi i vekpi in ah dingto in tuni Pasian kammal i simkhop ding, mete tha i lakkhop ding a kong teel Pasian kammal Lai Siangtho simna mun nih khawng nei nuam hang. A masa in ah Piancilna a lian 41, a neu 50 pan 52 kikal sim masa ni. Khat, nih, thum. Kialpi kum hung tun ma-in Joseph in On khua siampipa Potiphera tanu Asenath tawh tapa nih nei hi. Joseph in a ta masa Manasseh a phuak hi. Amah in, Pasian in ka haksatna khempeuh le ka pa innkuan khempeuh a mangngilhin hong bawl hi, ci hi. A nihna pen amah in Ephraim a phuak hi. Ka thuakna gam sungah kei a pungin hong bawl hi, ci hi. Mun khat sim lai ni. Korin nihna a lian 5, a neu 17. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta ahi hi. I simkhiat Topa kammal, Topa in mimal kim khat ciat a dingin a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei, mipi vekpi in tu kik ni. 2025 kum Topa in cidam takin zawhpih in, 2026 kum kal nihna, nipi nihna ciang bang, ciangtan bang kalsuanpih biak Topa in minthanna tang masa ta hen. I pawlpi sungah damlo tampi tak ki-um mete. Flu hangin ei pawl, ei khua Charlotte bek hi loin USA gambup ci ni. Flu hangin ah natna tampi, cina mi tampi tak ki-um a, a beisa hunin zong, nungkal khawng, tukal ta leh, damlo kikhawm zo lo pawlkhat i um a, ahi zongin ah a dam, natna panin ah damna a ngah pawlkhat zong cidam takin Topa in biakinn zuansak ahih manin lungdam hang. Mimal kim Topa in thupha hong pia henla, damna a ngah nai lote zong Topa in damna thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah i thulu dingin ah bang teel ka hiam cih leh, a lui pan a thak ci ni mete, a lui pan a thak ah cih tua thulu hong teel ing. Tukum in ah i thubulphuh, pawlpi thubulphuh ahi a leh, Late nambat 1 tang 2na mete, Pasian thu lungngaihngaih kum cih thulu i teel, siapa in teel a, tua pen kum thak ni-in, tua thulu le tua Late nambat 1 tang 1 pan tang 3na tawh hanthotna khatvei i gen khin a, i thulu dingin ah, Pasian thu lungngaihngaih, Pasian thu lungngaihngaih kum cih thulu mah i teel a, tua sungah, khatna ah Topa tungah 2025 kum sung tawntung gualzawhpih Topa tungah lungdam ko ni, Topa tungah lungdam ko ding cih khatna i gen a, a nihna ahi a leh vision nei ni, vision nei ding hi hang ci-in ah, thulu nihna ah tua i gen a, tua ciangin ah a thumna ah Pasian muanna tawh nungta ding hi hang cih tua teng kigen hang a, tua khit ciangin ah, khangno youth service ah a masa penpen mete, tua lai-ah zong tua thulu mah tawh ci ni-in ah i thubulphuh Lai Siangtho mah simin i thubulphuh mah siksan in ah, hanthotna pia khin ka hih manin tuni-in tua mun lian Lai Siangtho mun kong sim nawn kei a, i Lai Siangtho simna ahih leh, Piancilna a lian 41 a neu 50 pan 52na le Korin nihna a lian 5 a neu 17na sung kong sim a, tua lai-ah, tuni-in ah a lui pan a thak ah cih thulu i teel hi. a lui pan a thak ah, pian lui pan pianthakna ah, hua hun lai-a dawimangpa ta i hihna mun panin ah Pasian ta ah, 2025 kum lui pan 2026 kum thak ah, a lui pan a thak ah kalsuan kimciat dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Leitungah na thak kilunggulh hi ei guai. A thak kideih mete. I puante khawng update kibawl zelzel. Tua ciang mawtaw khawng, mawtaw thak khawng kideih mete. Tua khit ciangin ah, i phone-te bang update kibawl zel, i phone-te, i iPad, i tablet-te mete, i laptop-te update kibawl zel, ahih kei leh ki-upgrade zel mete, a thak zaw, a hoih zaw model thak tawh upgrade kilaih nuam zel e. Tua dan mah a i nuntakna sungah a lui pan a thak, a thak, a thak kilunggulh den e. Tua ciangin ah i innte bang en leng, ki-remodel nuam, i remodel zo lo khat veivei ciang ki-remodel zo luk ta kei leh remodel nuam, bang hang cih leh hua thawngkui a lai-a kilam i innte tun a kongkhak bang ei a lian a tih ciah lian a laih ding, ahih kei leh a window mate i kong padente bang ei a dan lian a laih ding hi leng, ei a lianlian va zong leng kimu nawn lo ahi na. Hia nu le paten thei ding hi ve a. Kongkhak ko a cia lian, ko a model lian, ko a lian tawh laihsak ko cia nasemte va cial leng ei a cia khat zong kimu nawn lo. A golzaw tawmkhat a mung laih kul, tawmkhat kek ahih kei tawmkhat neu zaw deuh. Tuhun model tawh i laih kul, remodel i bawl den kul. Tua hi cianga i vanzat, i tenna inn, i lo, i mawtawte update i bawl zelzel mah bangin, tunin a thak i deih mah bangin, tunin i Khristian nuntakna update bawl ni ci-in ah mimal kim khat ciang zawn nuam ing. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in i Khristian nuntakna update a bawl, i kha nuntakna, i kha ading, i pumpi, i lungsim update a bawl zo thu-um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua lai-ah bang gen nuam i hiam cih leh, i Lai Siangtho simna i et ciangin ah, mi khatpeuh Khrih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta ahi hi ci. A lui ngeina teng bei, mi thak kisuak ci ni. Tua pen, Johan Lai Siangtho sungah Johan a lian 8 a neu 44na sungah Topa Jesu in, note pen dawimangpa ta na hih manun ci. I pa, na pa uh dawimangpa ahih manin ah dawimangpa deihna bang, na pa uh deihna bangin ah na nungta uh hi ci. Jesu Khrist i san ma, i pian lui ahi a leh, i ngeina lui ahih leh dawimangpa ta, dawimangpa deihna ngeina tawh a nungtate hi a ngei guai. Ahi zongin ah Johan a lungdamna Johan mah a lian 1 a neu 12na ahi zongin, tua ciang a Lai Siangtho munte sim nawn kei ni in ah, Galati a lian 3 a neu 26na khawng ahi zongin ah, Pasian, Jesu Khrist Honpa le Gumpa i san khit ciang, Pasian tate suah theihna, dawimangpa ta pan Pasian ta suakte hi hang. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. I tapidaw nuntakna sungah dawimangpa ta pan Pasian ta ah, mi lui ngeina pan mi thak ngeina i kalsuanna ah, thulu nambat khatna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, a beisa thute mangngilh in ah, maisak a mai a nawt dingte hi hang. Halleluiah. Tuni in ah tua pen i Lai Siangtho simna a masa ahi Piancilna a lian 41 a neu 51na ah bang ci hiam cih leh, Joseph in a ta masa Manasseh a phuak hi. Amah in, Pasian in ka haksatna khempeuh le ka pa innkuan khempeuh a mangngilh in hong bawl hi, ci hi. Halleluiah. Joseph nuntakna en tawmcik khat kikum khawm nuam hang thulu khatna ah. Tua Joseph i cih pen Jacob i tate tapa bekbek 12 a neihna lakah a nautum pen nihna ci ni, a nautum pen Benjamin hi in ah, a tunga Joseph hi in ah, tua pen Bang hiam cih leh zaw a Jacob i nuntakna a tomcik in ang gen, lungngai kik leng. Jacob in a pa kiang, a pa Isaac kiang pan gamluahza, a u gamluahza ahi zongin a tuh khia in a um ciang, a upa Esau in thah sawm ahih man a pu Laban kiang a galtai hi guai. A galtaina munah a pu Laban in a pu Laban tate a nihna ci tektek ni. A u bel Leah ahi in a, a nau bel Rachel, a ngaih mahmah Rachel tawh a neih a ta hi guai. Sau gen dian duan leng sau lo kha leh i hun sau khin cim kha ding na hih manun tampi tak gen nawn ken in tua vai skip to mang ni in a. A u bel a ngaih loh zawk tawh kum 7 a thalawh Rachel ngah loin a u Leah tawh ngah a, tua le a nasemnu tawh ta pawlkhat nei, a minte gen nawn ken, ta pawlkhat nei, a it mahmah, a ngaih mahmah, a pu kiang a tun masak pen a, a thalawh masak a ngah ahi lo, a kik kum 7 a thalawh kik a ngah Rachel a it mahmah tawh a ta masa pen hi guai Joseph. Joseph le Benjamin ta ang nei uh hi. Benjamin a suah ciang a it mahmah a zi Rachel ang si hi guai. Tua pen bang gen nuam ka hiam cih leh, it cih taka a it a zi tawh a neih masak penpen a tapa Joseph ahih manin a neu tung panin a nu in la nusia ahih teng tawh a tapa a it mahmah Jacob in a innkuan sungah a it penpen ci leng kikhial lo. Tate pen ki-it gai e, ki-it kim. A hiang thumang zaw deuh le thumang lo zaw deuh ahi zong maipha a ngah deuh um hi ven maw. Tua dan a maipha a ngah deuh hi inteh Joseph maw. A pan Jacob in puantualpi a ute tawh kibang lo puantualpi pia ci e. Tua pana a neu tung pana mang a manpa, mang lamdang zong a manpa hi guai Joseph. Unau 12 lakah a nun nusia khin lai, a nun sisan, pasal bekbek tingteng 12 lakah amah le a naupa bek nu kibang hi in. Tua lakah simmawhna, gentheihna, haksatna, lungkiatna tampi tak tuak kha ding hi. Tua banah a pan a ute tuucinna panin an puak ding, a ute tuucinna mun pai ding a sawl ciang i theihsa mah bangin ah a ute in a sih nading vaihawm ci ni. Hia, a dum sung, guam sung ang khia in guam pan lakhia kik in ah, hua, khualzin sumbawlte kiang ang zuak leuleu in ah, a tawpna ah, Potiphar, a pu Potiphar khut sung tung hi ei guai. Tua Joseph in ah, hih gamah amaute na gam ahi lo, Egypt gamah sum tawh a kizuak Joseph hi a, tua munah nungta khuasa in om ciang, a nunung lam ciang bang hi lai hiam cih leh, a it mahmah a pu i zi in it ngaihgawh ahih manin tua hangin ah mawhpih dingin a zawl ciang mawhna nusia in a taisan pa hi a, tua hi mah ta se leh a zi, a pu Potiphar i zi lungsim hoih loh man ci diam, tua hangin ah thunginn khuamial sung na leng a tung pa Joseph hi ei guai. Tua khempeuh a mangngilh dingin ah Topan bawl hi ci hi ei guai Joseph in. Tuni in ah maw, i tapidaw nuntakna sungah a beisa thului, ahih kei leh a beisa i nuntaknate, Joseph in a nuntakna ah nop a sak mahmah hi ven, a patek zong phawk mahmah kha ding, tua khempeuh a mangngilh dingin Topan bawl hi ci mawk e. Halleluiah. Tuni in a nopsak mahmahna innkuan, a pa innkuan mangngilh dingin Topan bawl a, tua khit ciangin ah a beisa ka nuntaknate, Pasian in ka haksatna khempeuh le ka pa innkuan khempeuh a mangngilh in hong bawl hi ci. A nuntakna a haksatna tampi tak a tuak Joseph hi ei guai. A pa innkuan sung pan a ute simmawhna thuak, sum tawh kizuak lai, sum tawh kizuakna gamah, a pi in na bawlsia in ah thonginn khuamial sung na tung lai hi. Tua khempeuh a mangngilh dingin ah Topan bawl hi ci-in. A tawpna ah Joseph ahi a leh hih hun a pi, hih ta a nei in kialpi, Egypt gam le leitung bup ah kialpi a tun ma deuh in ah ta a nei hi ei guai. Kum 7 sung tawntung Egypt gam hauhna um in, Pharaoh mangmatna a mangkhiatsakna tungtawnin kum 7 sung tawntung Egypt gam ah hauhna um a, tua khit ciang kum 7 sung tawntung kialpi hong tung hi ei. Egypt gam bek hi lo, leitung bup ah kialpi hong tung in, tua lai-ah, a maban ah sim lai le hang in ah a ute an tawh hong pai ci ni. Tua panin a innkuanpihte tawh hong kimu kik pan Joseph hi. Tua ma kum tampi tak a innkuanpih tawh a kimuh loh laitan ta masa penpen a nei ahi. Dena i Lai Siangtho simna, siampipa i tapa Potifera i a tapa, a tanu Asenath tawh tapa nih nei hi ci. Tua a tapa nih nei lakah a masa penpen a min Manasseh phuak in, Pasian in ka nuntakna sungah ka haksatna, ka lungkhamna, ka pa innkuan khempeuh a mangngilh ding Topan bawl hi ci-in ah a gen mah bangin, tuni-in thu um mi nu le pa, u le naute, Joseph mah bangin maw i nuntakna sungah a beisa 2005 kum i nuntakna hi ta leh, i nuntakna lui, i pian luite lungngai kik leng, hua hun lai pek pan i nuntakna, i gam pan i nuntakna lungngai kik leng, Joseph bangin ah haksatna, thunginn khuamial sung a tung zong um ni. Thunginn khuamial sung i tun lian loh hang, Joseph mah bangin thunginn khuamial sung nuntakna sena um, lungkiatna, haksatna, khitui luanna, sum tawh kizuak lian loh hang sum tawh zuakna, mite i sila bangin ah i nuntak hun tam veipi tak um kha inteh. Tua khempeuh a mangngilh zo dingin Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Joseph in ah tua khempeuh a beisate mangngilh bawl, kimangngilhsak ci ahih manin, tuni-in i nuntakna sungah Joseph mah bangin a beisa i nuntaknate, a beisa i pian luite, i haksatnate, i mawh maisak zawh lohnate a maisak zo ding, a mangngilh zo dingin ah Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Thulu nihna kalsuan ni. Thulu nihna bang gen nuam i hiam cih leh, i tapidaw nuntakna update i bawlna ah bang gen nuam i hiam cih leh, kalthak suan, thungetna tawh kalthak suan in ah mainawt ni ci-in ah hanthawn nuam ing. Tua lai-ah, i Lai Siangtho simna i Korin nihna a lian 5 a neu 17na mah bang, i a lui ngeina khempeuh nusia in a thak ngeina, mi thak ngeina tawh kalsuan, i mi lui ngeina thunget hamsa a sa, thunget ding hun a pia zo lo i ngeina lui khempeuh nusia in ah, thungetna tawh kalthak suan a, i nisim nuntakna ah Topa tawh a ho limlim, Topa tawh hun a lakhawm thu um mite i theih nangin tuni-in a thakin i kihanthawn nuam hi. 2026 kum i thubulphuh um mah bangin ah, Topa tawh, Topa thu lungngaingai, i lungngaihngaihna, Topa tawh hun tampi tak i lak uh leh, aina, Pasian hun tampi tak i piak a leh, Pasian a dingin ah hun tampi tak i lak a ahih leh, tua sungah Pasian tawh kiho limlimna sungah thusim tampi tak um hi ei guai. Topan i theih loh thusimte hong hilh ding a, i kalsuan zia ding, i gamtat zia ding, i luhek zia ding, i kampau zia ding, i nuntak i kalsuan zia ding Topan tua sungah amah tawh i kiho limlimna ah, ama thu i lungngaihna ah, amah tawh kiho lim in ah i thungetna munah Topan i theih loh thusim tampi tak hong hilh hi ci-in a thakin kihanthawn nuam hang. Tua lai-ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Kumpite nihna a lian 6 a neu 8 panin ah bang kimu thei hiam cih leh, khatvei ci, khatvei Syria kumpipa in ah Israel kumpipa, Israel gam sim sawm hi ci. Syria kumpipa in Israel gam sim sawm in a om ciangin bang thu hong piang hiam cih leh, a nasemte, a galkap honpite tawh thu kikum in ah, tua lai mun, tua mun, tua gamah, tua kuam tengah Israel mite in mun la uh ahih manin, tua teng pel un, tua teng a gal simin kuan kei un ci-in, a siawngna ding uh, a gamtat zia ding uh va hilh zel e. Tua a hilh ciang, Israel, tua mun, tua gamah, tua santakah galdo in va kuan un ci-a a gen thu khempeuh pen Israel kumpipa in na thei lianlian e. A na theih lianlian ciang Syria kumpipa lungkim vet lo. Amaute sungah tu hun pau le dalan um ai tam ci e maw? Dalan um ai tam ci lungkim lo in ah, a mite lakah, hih Israel kumpipa kiangah ka galkapte sung panin ah thusim a va puak dalan um na hi uh tam maw ci-in ah lungkim lo in ah om ciangin, a nasempa khat in bang ci hiam cih leh, a Lai Siangtho mun sim nawn lo i hih manin, inn tun ciang a dingin ci ni, assignment kipen pah ni in a kum thak tungtungin, a second ki, Kumpite nihna a lian 6 a neu 8 pan 23 ah na sim leute kimu thei, sau lo, na sim leute kimu thei ei. Tua lai-ah Israel kumpipa kiangah bang hangin ah tua thusim va kigen a, Israel kumpipa in a galte uh ahi Syria kumpipa i galkapte bukna mun bang hangin ah thei hiam cih leh, a nasempa khat in ah genin, kumpipa aw, Israel gam sungah a ci. Israel gam sungah Pasian mipa khat um ahih manin, tua Pasian mipa in ah na innsung tawnga na gen, na lupna khana na gen thute na tawm thei-in, a mipihte, a kumpipa kiangah, Israel kumpipa kiang tua thusim va puak zel ahih manin, Israel kumpipa in a galkapte kiangah tua mun tua phualah galte om ahih manin kidawm un ci-in ah thu gen hi cih thu va puak hi ci. Tua a puak cianga, tua nasempa in tua thu a genna pen bang hiam cih leh, Israel gamah tua hun laitaka Elisa in ah kamsang a sep laitak hi. Kamsang Elisa in ah Syria kumpipa thugen khempeuh Topa in hilh ahih manin Israel mite honkhia zelzel e. Tua hanga tua thu a zak ciang Syria kumpipa in ah, tua ahih leh tua kamsangpa, tua Pasian nasempa umna mun va zong un. Tua Pasian nasempa umna mun va luh ding hi hang. Tua Pasian nasempa va that ni a ci hi mawk e. Elisa that nuam ta Syria kumpipa in. Tua nasempa a zong dinga sawl in, nasem tampi tak sawl in ah, tua lai-ah Dothan a kicihna mun khua-ah kamsang Elisa teng hi cih ong thei, ong mukhia uh hi. Tua panin ah, tua ahi a leh hih Dothan khua-ah va pai unla, kamsang Elisa tenna khuapi kim tengah Syria gal khempeuh, sakol galkapte, leng galkapte, tua Dothan khuapi teng ngum ci-in ah, Dothan khuapi sim dingin hong pai hi ci. Tua leh zingsang khat Elisa i nasempa zing tho hi ci. Zing a thawh cianga a Lai Siangtho munah, a la ka Topa bang ci liang e, lau lua. Galkapte khuapi kim teng a et ciang, galkap le sakol hon hua hun la tu hun dana thaute, thalte ci-in ah, tu hun dana pilna khangto nai lo i cia galkap, gal a kisim cia sakolte tawh kisim e. Sakol honpi, galkap honpi teng, mi honpi teng a muh cia lau, lau mahmah hi ci. Tua Elisa i nasempa lau lua a pu Elisa kiangah, Topa, hih galkap tam mahmah hi ci-in ah a gen ciang, kamsang Elisa in ah bang tawh dawng hiam cih leh, amaute lama pang sangin ei lamah mi tamzaw hi cih tawh dawng e. Tua pana a mipihpa ci-in a nasempa a mit kihong nai lo i cianga Pasian kiangah Elisa in thu ngetsak. Topa aw, ka nasempa a mit honsak in ci-in ah thu a nget a leh a nasempa a mit Pasian honsak takpi in ah, hua khuakim, Dothan khuakim a um galkapte sanga Elisa gei-a um mualtung tengah dim galkap dim zihziah. Pasian galkapte mite, Pasian galkapte in cing zihziah e, Pasian nasem Elisa. Tua galkap hua lam a lang Syria galkapte sa amau lamah a pang galkap tamzaw Topa in musak hi. Halleluiah. Tuni-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Elisa i galte mihing thahatna tawh simzawh loh ding gal tampi tak khuakim ah dimin a um mah bangin, i nisim nuntakna ah, i tapidaw nuntakna ah mihing tha tawh i zawhzawh loh ding gal tuamtuam nei hi a ngei guai. I gal kibang kei e mite, muh theih gal, muh theih loh gal um. Sangkah sang naupangte bang lai haksatna gal khawng, sum haksatna gal khawng, nu le pate i bil piak ding haksatna, i haksatna i gal kibang kim kei ei guai, haksatna tuamtuam tampi tak nei hi a ngei. Elisa nasempa mah bangin i kha mit a kihon kei leh Topa kiangah thu ngen lo in ah, Topa tawh hun la lo hi leng mihing tha tawh zawh ding khat zong um kei. Leitung khantoh tawh kizui in ah, siatna tam cih taka tam. I tate maban a ding khawng i lungngaih ciang i lungkia ngaungau kha ding hi ei. A hiang Topa muang ni, halleluiah. Tuni in ah Topa muang in ah thu ngen in ah kalsuan leng Topa in i maban tavuan la ding hi ci-in a thakin kihanthawn nuam hi hang. Pasian in mihingte hong piansak cilin, hong bawl cilcilin Piancil Lai Siangtho sungah en leng Pasian in mihingte hong piansakna a hang tampi tak omte sung pan amah tawh Pasian le mihingte in amah tawh mihingte fellowship a bawl khawm ding, a kizom khawm ding, a kikhawl khawm ding, relationship, fellowship a nei khawm ding a Pasian in ei mihingte hong bawl hi mawk e. Tua hi nu le pa sanggam u le naute, 2026 kum i kalsuanna sungah i Topa tawh i relationship a man hiam, i kizopna a man hiam, lungngai kik ni. I Topa tawh hun tampi tak lan fellowship i nei khawm hiam, nu le pa u le naute? Fellowship nei khawm ni. Tua sungah thu lungngaih ngaihna hun sungah, Topa tawh kikholhkholhna hun sungah thusim tampi tak um a, tua thusimte Topa in hilh ding hi. Tua ahih manin ah, dena i gen Elisha le a gal Syria-te khut sunga, Syria-te galkapte pen Elisha in ah Topa kiang thu a nget ciang, hua a nasem mipa Topa in tha guan in ah a kha mitte honsakin amau lam, a langgalte sam amau lamah Topa mi siangthote a tamzaw ahihnate mu bek tham lo in lau lo in ah Topa kiangah thu a nget ciang a gal Syria galkap khempeuh khua musak lo dingin ah thu ngen a, mit tawsak gai in, tua pen Samaria, Israel mi, Judah, Israel mite khuapi Samaria ah va puak gai e. Tua a thu gen nawn kei ni ci ni in ah. Tua hi nu le pa u le naute, tuni in ah Elisha mah bangin ah Topa tawh kizom den leng, ei mimal a ding bek hi lo, i kim i pam a mi tampi takte a dingin ah zong thungen dingin ah Topa in deih hi. 2026 kum i nuntakna, i Khristian nuntakna update i bawlna ah thungen nuntakna, thungetna tawh mainawt ah a kalsuan thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. A thumna le a tawpna ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, haksatna pan gualzawhna ah, ahih kei leh samsiatna pan thupha ah cih thulu thumna deih lai ing. Bang hiam cih leh, Piancilna, dena i Lai Siangtho simna, Piancilna lian 41 a neu 52na ah, Joseph in a ta nihna a neih ciang bang min phuak leuleu hiam cih leh, Ephraim cih min phuak hi guai. Tua a deihna in ah bang hiam cih leh, ka thuakna gam sungah kei a pungin hong bawl hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Egypt gamah bang zahta haksatna thuak cih gen le hangin ah sau lo ding ahi na guai. Thung inn sung tung haksatna tampi tak thuak hi guai. Khuamial sungah genthei haksatna thuak. Tua sungah Topa in Egypt gamah a pung dingin ah Topa in bawl hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Joseph mah bangin maw nu guai, i tapidaw nuntakna sungah i lamet bangin ah i ma pai lo i sak hun um kha inteh. I lamet bangin ah i ma kihong i sak lo hun um kha inteh. I lamet zah in ah nopna, Khristian nuntakna paak kiphahna lampi hi lo ahih manin ah, i lamet zah in ah i daupai i sak lo hun um kha inteh. Ling i sih khak hun um ding a, suang i suih khak hun um ding hi guai. Guam lakah i pai khak hun um zel, komte, guamte i khe a kipelh hun, i khe a hek hun khawng zong um kha inteh. Haksatna um kha inteh. Tuni in ah Joseph in tua a haksatna sung pan ka thuakna gamah kei a pungin ah Topa in bawl hi a cih theih nangin ah, a tunga a beisa hun a khempeuh mangngilh in a maisak hi ei. Halleluiah. Mangngilh bikbek guai. Tuni in ah a pa innkuan mangngilh, a haksatna khempeuh mangngilh in ah, mawhna a lungsim sungah sut kik ding hi leh ka sanggamte lawmlawm kei, kei bawlsia ci-in ah thuk kik nuam le thuk kik zo mahmah ding e ahi na. Pasian in thupha tampi tak pia hi ven. Potiphar zi thu nial in ah a maitangah kei thuman zaw ing ci-in a zalet ciang va phin kik le hi thei lo zen e. Ahi hang maw guai, Joseph in maisak hi ei. Halleluiah. Tunin i tapidaw nuntakna sungah maisakna kisam hi. A thak, a lui pan a thak i kalsuanna sungah a beisa hun a i sepna khempeuh mangngilh ni ci kei ngei guai. Mangngilh bawl ni guai. Tuni-in ah thathak la ni. Bang thathak gen nuam lai ka hiam cih leh, i pawlpi kipat cil 2010 kum pek panin biakinn kinei lo, tuni dong biakinn, mite biakinn kawmin ah um hi a ngei. a diakdiakin ah musician te mete, music te, musician te 2010 kum pek pan tuni dong, 2026 kum dong music gik mahmah va pua zel, tuah zel, tuah zel mete, hua lam khin zel, hua lam khin zel, cimtak kei ni guai. I sep theih nawn loh hun tung ding hi ei. Upate, lungkia kei ni, 2010 kum pek panin ah pawlpi i makaihna ah, tuni-in a thakin ah kingaihsun ni, 2026 kum panin ah a thakin ah kalsuan thak ding hi hang ei. A sem thak dingin ah kingaihsun ni. A beisa in ah i sepsakte, i sepsate ngaihsun kik lehang, i thadah kha ding ahi na guai, kilungkia kha ding, tuni dong biakinn la nei thei mahmah lo, upate siate in gelgel, ahi a kilam zo mahmah lo, lungkia ding hi hang ei guai. Tuni-in lungkia kei ni, nu le pa, sanggam u le naute, nupi makaite, khangnote, pawlpi mi mimal kim khat ciat a neu pen pan a lian pen dong thang pia nuam ing. Mai-ah a sawt lo in ah upate le siate in building fund zong lai ding e, ahi na, building fund upna kamciam pia lai ding. A beisa hun ah i piaksa kum 10 val bang i piaksate, tua zahta pia khin ing ei ci kei ni guai. Tu kum in ah a thakin ah a pia thak dingin ah thasan ni. Tu kum in ah a thakin kipan pha ni. 2026 kum panin ah Topa in mangsutpih ding a, 2026 kum a kipanin ah biakinn thak ah Topa in mang tunpih ding hi ci-in ah upna tawh pulak hi hang. Tuni in ah thu um mi nu le pa, u le naute, i nuntakna sungah cimtak kei ni. I piakkhiatnate cimtak kei ni. I thungetnate cimtak kei ni, nu le pate. Topa min le a gam a dinga i mapannate cimtak kei ni. I sep theih lai-in ah Topa min le a gam a dingin ah mapang ni. Sep theih nawn loh hun tung ding hi ei guai. Leitungah mihing sauvei kidam vet lo. Kum 90, kum 100, kum 80, kum 90 i nuntak a leh sauvei a nungta mahmah e. Tua hi-in ah ni khat ni ciang ei piak zawh, piak theih loh hun, sep theih loh hun tung ding a, tu laitak i sep zawh hun lai, i piak zawh hun lai, i thunget zawh hun lai, i mapan zawh hun lai-in ah Topa min le a gam a dingin ah mapang ni ci-in ah thang zawn nuam ing. Tua ciang meeting sim zong a om zel leh, zani zong meeting a sauveipi tak ka kigen pian uh bang hiam cih leh, nungkum maw, nungkum a kipan maw le khat, 2024 kum pan building makai pan bang bawl ei ta guai, group church ah, Viber group ah, group neuneu, A, B, C, D, E, F dong group phut ahi na. Tua lai-ah maw guai, biakinn ah lo a pi kipai hi ei. Group sagih, A, B, C, D, E, F, G. Group sagih hi ei. Group sagih ang phoihna sungah ei min list a pana munah guai, thasial kei ni guai, i sep theih zawh hun lai-in ah Topa, building fund a piapia i ngei tua i kuan maw? Sum tawh va cial leng upate gelna, sum cial leng kha khat a 2000, 3000, 1000, 2000 bei le zong building fund a tha lawhlawh, building fund sum a sepsep suak ahih cianga tua dinga kivaihawm hi e. Tua ahih man guai, Topa dingin ah i sepnate thasial kei ni. 2010 kum pek pana i tutphah golhte lungkia kei ni. Halleluiah. Cimtak kei ni guai, tuni-in ah thasan ni. A thak a thakin ah a kipan pha dingin ah Topan i lungsim sungah a thak suahsak kik dingin ah mimal kim khat ciat Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni-in i tapidaw nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah a lui pan a thakah i kalsuanna ah Topa tawh, a lui pan a thakah i kalsuanna sungah Topa tawh mapang khawm in ah, khatna ah a beisa thute mangngilh bawl in ah, a beisa a khempeuh kimangngilh bawlin thathak san kik in ah, mawhnate maisak in ah, a beisa i haksatna, i lunglen khuangaihna, i lungkiatna khempeuh kimangngilh bawlin mainawt a, nihna ah thungetna tawh kalsuan in, tua i thungetna sungah Topa tawh holimlim a, Topa tawh hun manphate a la tei theih nangin ahi zongin le, a thumna i haksatna panin ah gualzawhna i ngah theihna a masa nih gel lo in ah kalthak kisuan thei lo a, thupha i ngah theih nangin ah, a phu a kha i piak phot kul ahih manin, Joseph in ah ka haksatna gamah Topan a pungin bawl hi a cih theih nangin ah, a masa lai, a beisa a nuntakna ah mite mawhna maisak, a sanggam 11te, a sanggam sawmte, 11te mawhna maisak, Potifar zi mawhna maisak, hua kum 2 sung thungkhom inn khuamial sung om laitakin ah kumpipa nasempa khatpa i mawhna zong mah, a mawhnate maisak hi guai. Kei mangngilh ken kumpi inn sung na tun ciang mangngilh bikbek e. Pharaoh in mang a mat ciang phawk kik pan ta zen. Khat veivei ciang kei in kimangngilh khante i ci hun ciang Topan phawk hi ve aw, halleluiah. Khat veivei ciang na piakkhiatnate, i sia siamahte, i upaten mangngilh kha inteh, na sepkhiatnate miten mangngilh kha inteh, Topan ciamteh hi, Topan phawk hi, halleluiah. Tuni in nu le pa u le naute, Topa tawh hun la ni, Topa i hun tampipi pia ni. Ka tawpna penpen ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, kamsang Jeremiah tungah Pasian in a hopih e khatvei. Hopihna Jeremiah a lian 2 a neu 1 pan 2na sungah kimu thei in ah, Jeremiah in, Topa in kei hong hopih a ci, pai inla Jerusalem khua mite zak dingin ah va tangko in ci. Pasian in ah kamsang Jeremiah hopihna Jerusalem khua mite zak dingin ah va tangko in ci-in sawl e. Tua sawlna bang sawl hiam cih leh, Topan kong ci in ah, na khangno lai-a nung kipiakna, na mothak lai hun, na mothak lai-a nung itna, a kikho nai lo gam thak tung, gupna i ngah tunga Topa i itna, Topa dinga i sepkhiatnate tunin zom kik ni, nu le pa u le naute. Topa a dingin ah i mapanna sate, thasial lo in ah Pasian min le a gam a dingin ah thasana mapang kik ni, a thakin ah kipan pha ni ci-in ah mimal kim khat ciat zawn nuam ing. Worship makaite le music tumte a tung ang kahto in ah, a dena worship sunga i sak ahi, Na ziatlam khut tawh cih Pasian min phatna la sa ding hang a, tua khit ciangin ah i vekpi mah in ah Topa tungah kiko in ah, Topa aw, 2026 kum thak ka kalsuanna sungah a lui pan a thak a kalsuan in ka mainawtna munah nang tawh hun tampipi la ning. Topa maisak ding a omte maisak ning, mangngilh ding a kisamte mangngilh ning ci-in ah Topa kiangah kiko in ah thu ngenin ki-ap kik ding hi hang ci-in kizawn nuam hang. Mipi vekpi na dingto ni ei le guai, Pasian min phatna la sa khawm ni. A muanhuai bel Topa, hunte kikhelin a kisiat thang, cikmah hun a kikhel ngei kei. Leitung maingatin amah thu dawn kei zong, hong itna kip lai zen. Nau bangin nong kepna lian lua e, lungdam in Topa hong phat hi. Na ziatlam khut tawh keimah nong makaih a, gun gal khat ah haksatna kuampi gal khat tawngah, na ciang khut in kei mailam nong lak manin a bei thei lo. A thakin na tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na sung ka nuntak a kipan tu ciang dong, onsukin a nung piang. Lungsim kha lau loin lungsim tawngah ka ngaihsut khempeuhte silh loin nong pia a, ka mailam ding nong gelsak khempeuh asia om lo hoihna bek hi. Amen. Na siatlam khut tawh keimah nong makaih a, kun gal ka ta. Haksatna kuampi kal khat tawngah na ciangkhut in kei mailam nong lam manin a bei thei lo. A thakin na tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Nu le pa, u le naute, huai Topa tungah kiko ni. I nuntakna sungah tukum 2026 kumah Topa a thakin ah kalsuan nuam ing ci-in ah Topa tungah i vekpi-in ah kiko khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, Topa. Oh, Topa, oh, na kammal. Nangma thu le late lungput in Topa. Oh, halleluiah, ka hihna khempeuh nangmah a nung in tate hisak ngiat ta in. Ka nuntakna sungah Topa aw, tuni-in hih malkim tungah nangmah hoihnate thakin musak a, aw, nangmah biakpiakna ka neihna hun sung vuah Topa aw, ka hunte mah uh zong i kipat pan a laizang a tawpna ciang dong gualzawhna tawh nong makaih manin lungdamna thu kong puak uh hi. Ka nisim nuntakna vua nangman kem inla, 2026 kum sung tawntung ka nuntakna ka kalsuanna vuah na min le na gam adingin mapangin thathak sanin kalthak a suan. Aw Topa, nangmah tawh hun a lala, nangmah tawh kikhawlkhawl thu um mi mimal kim khat ciat ka hih theih nangun mimal kim tuni-in a thakin thupha hong pia ta in. Hun khempeuh nong gualzawhpih manin lungdamna thu kong puak uh hi. Tuni biakpiakna sungah hong kikhawm thu um mi mimal kim khat ciat ahi zongin, online panin kikhawm thu um mite le Salom pawlpi mimal kim khat ciat tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho umpihna tonpihna thupha in tu le a tawntungin eite tawh hong umkhawm tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.